Tarimo kasih, kalau taragak mungkin lah lamo ko dah rindu basuo Madura jo Islam. Lah lapeh taragak pado malam ko, tapi san kurang sasaik sabango, ado nan kurang sakali. Biasonyo kami mancaliak Islam langkok jo pakaian, pakai tenda, kalau buliah mintak jo kito, tolong pakai jilbab tu, San. Nan pasang lipstick. Iyo, samo santai lah. Saya dah siap. Ya, tolong panitia dimaslahat supayo indak langkok ni. Maksud ko jadi sakilo biai Kabupaten Cirebon, tolong carikan daster. Kalau untuak mambali badak, betul ado di Bayoan. Di jalan mano oto rusak, nakoda sabarang oto sajo. Urang kawan indak tapaso lalu bapandan sajo. Tadi kawan indak tapaso lalu bapandan sajo. Lah jaleh oto rusak di jalan, di kandang batu laloknyo. Tapaso di pulangan, indak samo lah barapo. Kito tinggakan dulu yo kunci jo bungo cempako, dan kito jalan dulu ka basang. Bagoro salam dan basang kapado dunsanak-dunsanak kito nan hadir pado malam ko. Malalui bagoro salam jo lendang ko, mari samo kito bangun gerakan hati, kito paret tali silaturahmi kito ka dunsanak. Tolong, Eka Koja, Ina, Ison, Eka, patenggangkan dan basang nan manando ko di iko. Sapa pado itu? Patang-patang pai ka lapau, ka lapau mambalikan duo saratuih lauak sinan jo laki untuak dimasak jo lado pulo. Bukan dibuek ka basang bakurang, palintang hati datang itu. Lah baganti pulo kaum sakali lai. Sebelah sini yang ikut. Sana mau. Nang kena udah, anak gadih Jalong Gadang. maambiak bulu alis atau memang Siti Robiah basungik? Alis besar. Alis lah, alis. Nah, nak kuning tu. Alis tu tak sakit. Ada Siti Robiah, eh. Goyang, Biai. Pada makan buah. Lah bara bulan tu? Siti Nurbiah indak balaki, Pak Dewan Noi, tapi inyo manganduang juo. Pak Dewan tolonglah jo bicaro. Awak bapak laki lah baik, indak bapak anak ambo, indak bapak anak ambo. Mako jaleh lalok sumbarang juo dek Icoroy, indak bapak anak jadinyo, awak lah gaek manganduang juo. Pado ndak bapak anak Biai ko, ka Pak Dewan cubo baiyo, ka Pak Dewan cubo baiyo. Ka Pak Dewan cubo baiyo, nan kanduang lai ko tukang iyo, malaluan ko tukang iyo, malaluan. Bujang Marando. Sabalun kito ka Koto Alam Bareh Maha, kandak dari Sungai Lansiang sakato, kito bari kandak tasuntar. Lagu Bintang Pak Tukabulu. Ya, Bujang Tukabulu. Dek urang banyak cubo lah danga ladang kanduang. Cerita rantau dulu. Ah, bagi dunsanak kami dalam anak lagu katu kito dah mulai banyak. Tolong disurekkan. Hah? Kinyang Mak Taci. Kinyang Mak Taci. Ah, kita cek dulu. Dan sumbangan dari Pak Dewan kito, iko sumbangan ka kotak, ado bari banyak. 500.000 ko dari Pak Abdul Fahmi, anggota dewan kito. Ya, ko sumbangan untuk membantu acara kito pada malam ini. Basaba cari nah. Ah, Siti Nurbiah dari, kalau untuk membeli banyak, jadi, salam daripada sampean. Kak Uca, dia titip salam. Mama Ina. Di ma nyo ko, di Jawa. Eh, dak sia ko. Oh, salam ka Kak Uca nah. Ya, tolong baca Rina Isan Saratoika. Kito antakan bana di Pak Tukabulu. Ya, kito antakan dah sudah ke sama-sama. Eka, nanti dulu kan. Sabab pada itu kan. Lah dicubo mangunci peti, peti den kunci den kabek arek, balatak kunci di dalam. Kato hati lah dah sudah uji, lah dicubo ka mamatang kabek, dia pakai tangan di dalam. Ya, Kamang. Dipapanjang pulo. Caliaklah bibia sirah, Sek. Ha, lah sirah bibianyo. Ha, nampak dek Bang tu. Mengucapkan selamat berbulan sama dan salam-salam dan ayo muan kepada dunsanak-dunsanak kito, kawan sabadorawan. Bacanggu talang saruih nan kito sadang jalenang, nan datang pado malam ko indak basibak jo basisiah, bukan tibo jo babatu. Dapek salam dari dan ayo muan. Salamaik baguran samalam suntuak, kito barek tali silaturahmi kito malalui baguran sadang jalenang. Kito bapanjang. Bali ciek lato-lato dah, dah. Layak main kocek. Siti Nurbiai, Pasaga Kayu. Baliak lah jadi Maison je banyak. Buka lah. Di Malalang kan? Pakai lato-lato ciek ni. Kok di bawah janjang 112. Apa pasan dari kayu? Di bawah janjang 112 ambil ya. Oi, lato-lato kareson tingga sabalah. Antah dek apo ka kayo banyak-banyak. Dan sabiak-sabiak alah urang gila. Kalau badatang lah dipaksa malam. Alah tu, bukalah baleh macam itu. Apak dewan kareso inyo lah ka pulang. Oi, dek bini urang elok sajo. Tarimo kasih Pak Dewan lai manyumbang. Pada waktu juo laksana acara kito. Alah tu. Kita tinggalkan dia satu taruh, kita tukar dulu. Berhenti kita sini sementara tu. Kito agiah pulo kandak basarah kito nan suko baru suruh. Baklasik kito sobat dulu. Di lagu iko Rina urang Sungai Ambang kata pertamo. Dari Sungai Langsiangan sakato, bakandak lagu 50.000 ka lagu panarakan baliau, Koto Alam Bareh Maha. Dan tiriak ucapan salamaik bagurau salam kapado dunsanak-dunsanak kito nan datang pado malam kini. Dan bapasan Langsiangan sakato di siko, di lagu Koto Alam Bareh Maha, pandanga dari Bungo Sungayang. Bakandak lagu ka bareh malam. Kito bagurau balaruik malam. Sampaikan dek Rina ka gunjainyo, bacokan pantun dek Pak Wan. Aroknyo Ina mambari kaba, dek kaba ka paubek palarai damam. Tapi baa barito buruak kami tarimo, Rina lah sairiang jo nan lain. Koto Alam, bareh malam. Karate keteknyo, pantunnyo panjang ya. Aneh. Banyak sumik ya. Bali silet tadi tu. Koto Alam barehnyo malam, Sungai Lasiang sakato mamintaknyo, nan mamintaknyo nan kanduang. Bacarai banyak nan takana, basuo indak disambuiknyo, basuo indak disambuiknyo. Sabalun pindah mikro ka Lison Ocha Sarato Eka dari Sungai Lasiangan Sakato. Nan bakandak lagu Koto Alam bareh malam, baru undang Rina Sanaboya. Oh, Sungai Lasiangan di Jawa. Kita mau baca. Lai datang di Sungai Lasiangan, lai bakandak ka lagu iko, lai bakandak ka lagu iko. Siang manjadi angek, kok malam mimpi nan manggilo, kok malam mimpi nan manggilo. Di malam lah, dah. Masih dari Sungai Lasiangan, sayo nak bakandak lagu iko dipapanjang, tapi ka sukai pulo nanti. Apa tu, Tek, Tek? Siang manjadi angan-angan, malam mimpi nan mandayo. Siang manjadi angan-angan, malam mimpi nan manggilo. Lagu iko nan bakandak, udah suka duduak di muko, mangadai daso, aniang-aniang sajo. Oi, ko malam jadi rahasia, kok siang awak dimabuaknyo, rusuah den dimudakan malam. Pulai nan siang nan saiyo dilaku panarakan Baliau Koto Alam Palembang. Sungai Lansia bagana lagi, dek lai rami samalam, dek lai rami samalam. Aek ditampuak Sungai Lansiang. Kito tinggakan dulu kandak dunsanak di labu iko, Koto Alam Palembang. Selamat datang dunsanak-dunsanak kito, tamu-tamu undangan kito nan baru tibo. Nan masih di lua, samo ka dalam, kito duduak, di bangku kito masih banyak nan kosong.